kanin. Pitas para na rin. Gaduang tanaan na. Ayan. Wet. Wet. Oh, we didn't set up. But we set up. Where are we? Where are we now? Where? Hindi lang sa mount. Di na mo. Where? Here? Hi. Oh, do I know? Hi. Hi. Where? Dati kami dagtanin man. Di kitang dito downtown. Pag-parking ang nga dito hindi. No parking. Oh. Kasla kwa. Nya naganap tayo di Manilan. Uptown. Oh. Ato tilugan nga nakaparking na kunadan. Ibaga na no parking. Kunana. Parking. Ayusin. Di kita trabaho siguro kita. Swerte, no atati, space mo. No awan space mo, malas mo, agrikos ka. So mahapon kahit nga asal talugan mo may dito. Gastos ti gasolina. Ay, agrikos ka. Mama. Agrikos tagpagtingin ko. No, wala ni amalakay. Magawpati pa pa na, kunana, ang mikro talagilan na o kaya mo, uray ka, tayo lumwara na sikatag ko, ang drag, magrikos-rikos, kunana atan niya. Naglinis mo dito ni. Nalinis. Wellington. Where is the foot locker? Come on. Tiles. Nyata tiles. Siminto. Where? Oh, kita may cinema. Kung gawin kita tao, sabong man eh, oh. Oy.